Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل شهر رجب شهر الله الأصم وجعل شهر رجب المبارك. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبع هداه إلى يوم القيامة، أما بعد. Yang dewek muliakan Dane Al-Mukarramun, para tuan guru, wabil khusus sahibul bait. Tunas, coba sanike bekeredak bait niki. Sampai. Jadi nenten tebani kene ahlul bait jadi ya. Sahibul bait. Lamun biase kene lamun ahlul bait teparan Syiah. Lamun sahibul bait sekuasi. Yang dewek cintai serta muliakan segenap keluarga jari tiang yang rauh hadir di dalam pengajian leq majelis niki. Insyaallah pelungguh sami selalu dalam ampunan Allah Subhanahu wa taala. Tampunin segala dosa, tican reda siq sida Allah Subhanahu wa taala, tican kebahagiaan fid dunya, fid din, wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Syukur alhamdulillah. Tengiring matur tipaq sida Allah Subhanahu wa taala. Zat saq ciptayang dewek pelungguh sami segenep raga, segenep piuce, zahir maupun batin. Sehingga leq siang niki alhamdulillah maut berwajah. Mudah-mudahan setiap pandangan pelungguh sami, setiap penyerminan pelungguh sami, senantiasa Allah ciptakan malaikat yang difungsikan untuk mengampuni segala dosa-dosa dewek tiang pelungguh sami, mulai dari awal perjumpaan sampai hari kiamat nanti. Amin ya rabbal alamin. Di dalam pengendikan Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man nazara ila wajhil alimi fa faraha bihi, khalaqallahu ta'ala min tilkan nazrah malakan yastaghfir lahu ila yaumil qiyamah." Sai pun leq antara umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nine, mame, mulai len bale sampai lensir, serminang dengan alim, cemoh dengan bedait. Alhamdulillah, ya Allah. Mudahan boleh bija jari leman alim saleh. Ya Allah, mudah-mudahan tetep tepedait. Bedoe. Cemoh. Maka setiap penyerminan pelungguh sami, Allah ciptakan satu malaikat. Napi fungsin malaikat nike? Tunas ampun tipaq Allah Subhanahu wa taala terhadap dosa salaq pelungguh saraq. Berembe pun kebeleq dose, lamun wah malaikat sunatang tunasan ampun tipaq Allah Taala, maka wajib dose salaq nike diampuni oleh Allah. Analoginya seperti apa? Napi maksud dengan cahaya? Malaikat teciptayang lekan cahaya. Pelungguh sami nyerminang napi pun juaq dengan dasar cahaya. cahaya. Nenten dasar penenteng tiang pelungguh sami niki doang penyebab apa? Oh, muk ngengat jaq si matang kesenoh. Coba buktiang bares demet dateng gedeng detiang. Malem, mate dile, peteri jaum, meleng, wah berembe entat meleng-meleng, laguq perak nap nike, listrik nike, baun pedas jarum nike. Nikelah gambaran. Napi siq nyerminang jarin? Cahaya. Dengan dasar cahaya nike, pelungguh sami nyerminang. Nah, Allah ciptayang nike malaikat, nggih, lekan cahaya pelungguh sami, artinya lekan penyerminan pelungguh sami. Setiap sekali terminang para ulama, maka saat itu Allah ciptakan satu malaikat. Fungsinya napi? Maraq baos tiang baruq nike, pengendikan Nabi sallallahu alaihi wasallam, tunasang ampun tipas nuga umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saq cemoh bahagia demen telai si dengan adil. Alhamdulillah. Salawat serta salam tengiring haturin tipa junjungan Nabi tiang pelungguh sami, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Salawat niki punya peranan yang penting dalam kehidupan dewek pelungguh sami, sehingga senantiasa dewek pelungguh sami mendapat syafaat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngiring baos salawat. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. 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 Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibi, salam alaika. Salawatullah alaika. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Harga jari dewek senamian rahimakumullah. Pelungguh sami yang senantiasa bersolawat. Wabil khusus leq dalem bulan Rajab niki. Bulan napi? Bulan Rajab. Bulan Rajab niki salah sopoq bulan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang wajib dimuliakan. Karena Allah sangat memuliakannya. Ada empat bulan saq ngasaq paran aran bulan haram. Oke. Di antara seempat bulan niki, bulan Rajab, bulan Zulkaidah, bulan Zulhijjah, dait bulan Muharram. Nah, kedudukan empat bulan niki sama. Yang dimuliakan luar biasa. Napi sebab? Lamun leq dalem bulan Rajab niki, subhanallah, di situlah Allah Subhanahu wa Ta'ala memanggil kekasihnya yang dinamakan dengan Baginda Nabi Muhammad. Subhanallah. Mbe lain tepanggil menghadap hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menerima yang dinamakan dengan solat yang dipardukan terhadap dewek pelungguh sami niki. Laguq lamun te harep oleq sembahyang, ya, ampure. Lamun te harep oleq sembahyang, ya Allah. Berembe pun jarin te manusie niki leq dalem perkare sembahyang te ndeq naraq sempurne. Hanya sempurna secara syariat, tetapi secara hakikat dan makrifatnya tidak ada kesempurnaan. Coba. Demen pelungguh sami niki ngiring takbiratul ihram. Allahu Akbar. Ye toq niat. Di dalem atin pasang niat. Kadang demen wah tutuq nike doang, bejege leq bayangan. Nike. Araq saq inget bayi. Araq saq bebek lampar siq montor. Kebiar dia. Perasaan, ate, angen pelungguh sami niki telang keistiqomahannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal salat itu adalah semata-mata as-salatu li dzikri. Salat nike semata-mata hanya untuk mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq kebuyar, inget. Napi yaq teharepang? Yang kita harapkan hanya syafaat baginda Nabi Muhammad sallallahu. Untuk mendapat syafaat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki napi caren? Perbanyak solawat. Ingat, hanya solawat. Ini yang dapat menyelamatkan dewek tiang pelungguh sami. Mohon diingatkan bahwa disebut Muhammad sallallahu alaihi wasallam nurullah, cahaya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau Ahmad, min ba'dihi ismuhu Ahmad yang disebut dalam Al-Quran. Itu adalah ruhul, ruhnya Allah yang ditiupkan oleh Allah. Wa nafakh, aku tiupkan. Tetapi Muhammad nurullah. Makanya segala sesuatu niki tercipta siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala lekan nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sangkaq demen mulai doang baca Bismillahirrahmanirrahim, araq saq pakuq dadah. Tapi kenen pakuq. Ampure. Sing ganggu baca bismillah lamun sembahyang. Demen te baca Fatihah, ndeq baca bismillah. Boleh saja perbedaan pendapat. Laguq ndeq turut. Sengaq napi? Baca bismillah itu ayatun min ayatiha. Baca bismillah nike satu ayat saq araq di dalam surat Al-Fatihah. Lamun leq dalam surat saq lain, boleh dibaca, boleh untuk mendapatkan keberkahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga apa yang tersimpan, napi yang dirahasiakan dalam kalimat Bismillahirrahmanirrahim? Al-ba'u bima kana ma kana biyakunu ma yakun. Inilah ba. Ndeq bau remehang kalimat Bismillahirrahmanirrahim. Bima kana ma kana biyakunu ma yakunu. Dengan sebab aku, segala apapun juaq seni muq ciptayang. Pun dengan sebab aku, segala apapun juaq saq ndeq naraq seni, aku kepeng hak Allah Ta'ala. Laguq ingat, segala sesuatu terciptayang niki adalah dari cahayanya Baginda Nabi Muhammad. Niki yang perlu diingat. Makanya Nabi Muhammad itu, oke, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nike punya nasab. Ada nasabnya yang disebut dengan gens, nasab gen, nasab keturunan. Araq nasab keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam keluarga dalam ruh. Oke. Keluarga yang disebut dengan nasab, keluarga yang disebut dengan ruh. Mbe ie keluarga nasab? Ya, keturunannya. Ya. Bagaimana beliau punya keturunan sampai kepada Nabi Ibrahim alaihissalam, bahkan sampai kepada Nabi Adam alaihissalam, kemudian ke bawah lagi, ya, sampai kepada, ya, Fatimah dan seterusnya. Niki nasab jasadiyah. Tetapi nasab ruhiyahnya, nasab ruhiyah ini adalah keturunan keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang seiman. Nasab. Nikilah yang diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau nasab secara keturunan nike belum tentu selamat. Silaq, Abu Jahal, Abu Lahab, apanya sama Nabi? Paman kah? Abu Jahal, Abu Lahab kan paman. Tapi selamat gak? Endah. Ya. Yang selamat dengan kesempurnaan niki adalah nasab ruh. Sama-sama mengucapkan la ilaha illallah. La ilaha illallah. Masih terima? La ilaha illallah. Allah selesai di hati kita sebelah kiri. La ilaha illallah. Nikilah pekelonan batin tiang pelungguh sami. Dan medaran batin tiang pelungguh sami. Sehingga lamun niki tetap bernyatu leq dalam raga dewek pelungguh sami dengan batin, sehat tiang pelungguh sami walafiat, baik zahir maupun batin. Kontek cerite, ndaq niki ya kerapat malik ya. Ya, aru niki. Ya, iya, wah, mulai waktu ndeq terasa. Setengah jam lebih 10 menit wah niki. Engke tiang makin subhanallah, bingung siq waktu niki, nggih. Cepat sekali perputarannya. Ndeq terasa. Akhir zaman, yang teparan niki, ya. Akhir zaman. Sejelo rase sejam. Sejam rase semenit. Sebulan rase seminggu. Kadang tiang ampure, lamun Mukarram niki ndeq niaq SMS tiang terus, ndeq WA tiang terus, ini keliwatan waktu niki karena tidak terasa. Nah, niki. Kadang, subhanallah, yo, ane jelo semeniq, aran nani, ane. Wah, kadang kat jelo, wah. Siq bilang jelo lampaq niki, akhir lupaq siq jelo niki. Dengan cepat sekali perputaran waktu. Memang inilah yang disebut dengan akhir zaman. La taqumus sa'ah hatta tudawwir. Ndeq terjadi jelo kiamat seno, sehingga perputaran waktu nike adalah cepat. Berputar waktu nike dengan cepat. Cepat dan terus cepat. Niki wah, nangkaq silaq rapat dan ulama. Iring Al-Mukarram, iraq ngaji, ngaji. Iye wah niki, ket jauq amal tiang pelungguh sami seterus. Eraq, maaf. Maaf. Araq ya kekel di dunia niki? Tiang doang ndeq yakin umur karing 25 taun. Ndeq yakin. Atau belum tentu lemaq aru masih tedok. Secara ruang lingkup kehidupan manusia niki, keluarga jari tiang, telu yang jari nike ndeq tao rubah. Sehingga asal telu. Lamun secara anasir naraq empat. Mbe ye anasir nike, anasir nike tanaq, api, aiq, dait angin. Ini anasirnya. Laguq lamun kembali secara proses kejadiannya, berembe telu akan kembali kepada tiga hal. Mbe saq telu nike, pertama, bahwa manusia diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala roh. Napi? Roh. Fayunfakhu fihi ruh. Tiupang roh. Ingetah. Semua manusia nike diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ruh dalam keadaan suci, ruh nike laeq. Suci, bersih, ndeq naraq node, ndeq naraq bedeng. Ye solah. Karena itu adalah sifat Allah, hayyun. Manusia niki bersifat mayyitun, mati. Oke. Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala niki kirimang ruh. Demen terkirim ruh nike suci dalam keadaan bersih, maka sopoq waktu lemaq, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Tulak malik ruh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq tao kene ndeq. Nggih. Maraq ubin nike kan. Tuan Guru. Nggih, Mufti Ali kan. Baru selesai Jumat, ya. Subhanallah. Dan tiang ndak sempat derike, kenapi sama leq nike, nike masih Jumat, masih taoq. Saya sangke. Oh, gamaq Allah Ta'ala meleq beloang umur. Bedoe, "Allahumma tawwil umurana." Ya Allah, pebelo umur kaji. Nggih, doe aja. Silaq, wah, bedoe lueq-lueq. Tapi hak yang menentukan nike Allah Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalaluh. Lamun wah kayun Allah Ta'ala ya gading umur tenike, Al-Quran surat Al-A'raf ayat 34, "Likulli ummatin ajalun, fa iza jaa ajalu, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdim." Tiap-tiap umat, tiap-tiap manusia wah bedoen batas. Napi bile wah dateng batas nike, penutuq, penendos unin bace Daye. Wah tutuq dia, iken. La yastakhiruna sa'atan. Ndeq naraq sopoq dengan yaq mauq pemuri. Walaupun Al-Mukarram, misal nike, nike, anu, ang Mukarram, nike sang ie pun yaq bau murian, taneq mate bares, coba silaq, ndeq nini. Atau gamaq amaq, gamaq semeton, mami, anak masih tu leq Jawe, antos semendaq, pokok mesti dateng, ndeq nini. Pelaian jok dokter, dokter bayi mati masih. Ndeq nini. La yastakhiruna sa'ah. Ndeqn bau. Temundurang ndeqn bau. Wala yastaqdimun. Pun yaq pemaju, mule lah laloq tekaye engat. Oleq tipah doang 10 taun. Ndeqn tao nguwit, ndeqn tao kembe-kembe sampai bongkor niki milun momot kulit entuh. Gamaq kaye. Aneh lamun bau jaq aruan, aruan, gamaq antan bait muni, ndeq nini. Sengaq ndeq neman waktu dateng. Sengaq napi? Allah Ta'ala ndeqn kayun roh kembali dalam keadaan kotor. Sengaq laeq entan terima, ie suci. Roh niki bersih. Ndeq naraq bedeng-bedeng. Lamun yaq kotor, ndeqn terima, insyaallah taala. Sehingga lamun tiang pelungguh sami jadi orang beriman, mengucapkan, "Asyhadu an la ilaha illallah." Sila. "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Wa ala ali sayyidina Muhammad. Lamun Lamun sampun tembaosin kalimat nike, ingetlah. Haram sugul ruh manusie leq jasad niki, sehingge yaq serminang juluq ruen taoq takaq dalem surge. La yakhruju ruhul mu'min fi jasad hatta yara makanahu fil jannah. Nenten yaq kayun sugul ruh niki leq dalem awak manusie, berembe pun entan tepakse yaq sugul. Enjek ade saq sugul. Ndeqn mele yaq sugul. Ndeqn kayun yaq sugul. Hatta yara makanahu fil jannah. Sehingge yaq pedas ruen juluq taoq tetoloq, insyaallah taala, dalem surge, baruq mele sugul ruh ini. Karena ini adalah hak Allah. Beriman. La yakhruju ruhul mu'min. Ndeq kayun sugul ruh dengan saq beriman nike. Nggih. Jelas niki? Sehingge kali sekali, ya, icanin juluq siq Allah Taala penyerminan ruh niki taoq dalem surge, baruq mele sugul. Subhanallah. Niki dengan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Pelungguh sami juga mendapat solawat dari Allah. Mbe taoq mauq solawat? Wa ala ali, keluarga. Keluarga Nabi dalam bentuk ruh. Karena tiang pelungguh sami tercipta dari nur Nabi Muhammad sallallahu, subhanallah. Bahagia tiang pelungguh sami kaum muslimin dan muslimat. Sangkaq kendeq tejelap tertipu siq dunie niki. Dunie niki hanya sebatas hayalan idup. Haye men wah sampe leq dalem tujuan te nike, paling-paling yaq mauq sekediq dari hayalan. Belum tentu seluruh hayalan, pikiran, perasaan yang pelungguh kayun nike akan pelungguh peroleh. Nggih. Keluarga jari tiang yang sangat tiang sayangi serta cintai dan saling kangen dunie sampai akhirat. Makanya amalkan solawat lueq-lueq. Amalkan solawat lueq-lueq. Sewaktu Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Mi'raj. Saq aran Mi'raj nike nggih, tangga yang dibuatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk naik dari langit pertama bertemu dengan Nabi Adam alaihissalam, langit kedua bertemu dengan Nabi Isa, langit ketiga bertemu dengan Nabi Yusuf, langit keempat bertemu dengan Nabi Idris, langit kelima bertemu dengan Nabi Harun, nah, terus dan seterusnya, seterusnya sampai kepada langit ketujuh bertemu dengan Nabi Ibrahim alaihissalam. Laguq saq nenten man pada waktu nike berangkat, beliau solat dulu leq mbe? Palestina. Diikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjadi imam, 124.000 nabi pada waktu itu menjadi makmum baginda Nabi Muhammad sallallahu, subhanallah. Saq mangkin niki Allah menurunkan. Siapakah yang menjadi penggantinya para nabi setelah nabi dan rasul tidak ada? Para ulama, para waliullah. Al ulama warasatul anbiya yuhibbuhum min ahlis samawati ni hattal hitanu fil bahri yastaghfiru lahu. Inilah pewaris. Sangkaq Allah, andainya ndeq naraq dengan alim, ndeq naraq waliullah, laeq teketelepah. Ketelep wah bumi niki, laguq karena Allah mengirim setiap waktu. Ninggal satu, lagi ada yang satu muncul. Ninggal satu, lagi satu yang muncul. Ye ampun tepeliharaang dunie niki juluq. Laguq lamun wah bis ulama, bis dengan alim, sehingga fatwa-fatwa nike dengan bodo doang jari pimpin. Aneh, nike wah akibatnya Allah akan membalik dunia niki saq atas jari bawaq, ketelep selapuqan. Ye ampun tersebut niki, "Idza zulzilatil ardu wa akhrajatil ardu athqalaha." Goncang dunia niki. Tegoncang dunie niki. Lamun wah tegoncang, mun saq tegoncang adeng-adeng. Wikan molen? Molen wikan? Masih adeng aran molen nike, kalau mun taq ngecor nike tie. Molen deg, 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 masih molen nike tie. Nah, semen becampur jari sekeq nike, teudeg selapuqan. Iye, ente tegoncang dunie niki siq Allah Taala, lamun ndeq naraq para ulama, lamun ndeq naraq waliullah. Tegoncang, teputar, tepabrik tiang pelungguh sami. Mbe jage batu, mbe jage manusie, mbe jage, tepus selapuq. Ya Allah, sangkaq dendeq jaoq-jaoq lekan ulama. Oke, dendeq jaoq lekan ulama. Terus dekat dengan ulama. Selama pelungguh sami niki dekat dengan ulama, maka selama itu pelungguh akan selalu bersama dengan para malaikat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndaq wade-wade ulama niki. Berembe-rembe ruen, sare dengan alim niki muliakan. Ikrimul ulama, fa innahum indallahi karama, al-mukarramun. Muliakanlah sejatinya orang-orang yang alim itu, muliakan. Sehingga sejatin manusia saq alim nike di sisi Allah Ta'ala sangat amat mulia dan dimuliakan oleh seluruh para malaikat. Jelas niki? Nah, yang lanjut. Demen Mi'raj niki konteks cerite niki. Leq nike tican penyerminan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napi entan tican penyerminan nike? Pengendikan Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ra'aitu lailatal mi'raji nahran." Lanjut. Lanjut. Atau pedelah? Harus kedi. Hah? Subhanallah. Nggih. Nggih, ampur ya aran jaq, kantos malik niki ya. Oh, masih di mana, Pak? Dan nanti yang coba pedasang waktu julu, adeq sendaq terlambat, baret ya. Kebetulan bulan sembahyang mangkin niki. Ya. Jadi, "Ra'aitu lailatal mi'raji nahran." Tican, penyerminan, pengengat, waktu saq Mi'raj seno, leq malem Mi'raj nike, pengendikan Nabi sallallahu alaihi wasallam, nahran. Kokoh. Napi? Maraq isi. Mun saq kokoh, dia pendaq ngengat tu. Ni, nu kokoh tu, leq anu nu. Ni lamun saq kokoh bais, jelas sih. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyerminang sungai niki, kokoh niki, ma'uhu ahla minal asal. Napi? Ma'uhu ahla minal asal. Aiq niki lebih manis tebanding isiq madu. No. Lebih manis dari madu. Madu lani kene, Bu. Kamu tendeq lanjutang je lain-lain doang ni ibu-ibu ni si. Nggih. Madu, madu lani. Kene anu jemuq lain maksud laun. Ngono madu-madu kanya anu ni. Sampai araq ente, ampun si meriq sebut kene madu. Buaq paoq niki dia. Buaq paoq kan araq paoq. Paoq madu. Muq betelah letok tejauqang tiang. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Tuan Guru niki araq paoq." Demak kita ambil. Niki. Paoq napi araq anu niki muni. Adeq saq sebut kene, kayak kene paoq madu no. Paoq napi aran niki, niki kene. Paoq gode, ku ni ya uning kemakan, ram. Negerah no niki kene, ndeq aran paoq madu. Engkemas sengaq dengan bemadu ni sakit tu ni. Ya pun sebut kene, ndeq mele bae sebut kene paoq madu, ya Allah. Angkaq madu lani wau niki jaq tiang dendeq tekene sepeleng-peleng. Ni lamun tekene, kene napi aran ma'uhu ahla minal asal, aiq niki lebih manis isiq madu lani. Ni, an-nahl. Ni. Lamun kene bares, kene madu ni tung, mele ngomeh doang leq bucu nuru. Nyalaq ateni jauq ni. Aiq niki lebih manis dibanding siq madu, ya Allah. Araq kire-kire kokoh leq niki maraq niki rasen aiq? Atau dendeq maraq madu lani silaq maraq rasen aiq gule araq? Mbe tetiaq mauq? Aiq bangket nike cobaan nike. Memang sorga itu ndeqn bau bayangan. Ndeqn bau siq teroqin berembe kenikmatan, kebahagiaan, ketenang, kenyaman. Ya Allah. Ingetang. Bu, laeq sendet man leq alam dunie niki mbe taoq ta? Alam rahim kan? Coba bayang. Alam rahim. Mut paran leq alam rahim senu, ibeleq alam rahim nu laeq. Nggih, mut paran. Itu dalam tiang. Maraq-maraq sogol leq dunie, ya Allah, luas aran dunie senu malik. Luas. Aran enggak entuh. Tengkarak bedoe. Kamu naraq dengan nganak, Bu. Dia bedoe anak betian kan, atau bayin betian. Lalu tepete papuq, gamaq ni bayin, papuq ni. Mele nganak, unin lelah lalu. Ya ampun, piaq doe. Napi unin bedoe? Maryam waladat Isa, wa Hannah waladat Yahya. Ukhruj ayyuhal waladu min batni daiqin ila si'ati had dunya bi iradatillah wa bi qadrihi wa bi iznihi. Berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah, iye sin doe. Nih, Allahu Akbar. Nih, lamun den mengkerapalan jaq araq video laun niki don serius niki. Ye wah niki laun catet no, catet ang tanun. Nih. Nah, niki bau jari doe. Mut paran niki laeq galuh tu. Bareng-bareng lahir jok dunie, ya Allah, ye beleqan malik tipat. Semenuan masih. Lamun bagus care idup leq dunie niki, lemaq tame alam barzah malik. Pituq kali beleq bumi niki malik ye dait. Di antare niki. Lamun bagusan amal te malik, beleqan malik. Nikilah satu gambaran. Nah, yang buat tiang oneq sebut, pertame kene roh datang dari Allah, kembali kepada Allah. Saq kedue, jasad tiang pelungguh sami datang leq napi? Tanaq. Tanaq leq tercipte. Mbe dalil? Al-An'am ayat kedue. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Huwallazi khalaqakum min tinin tsumma qada ajala wa ajalun musamman 'indahu tsumma antum tamtarun. Maksud niki, huwallazi khalaqakum min tinin. Dialah Allah ciptayang manusie seni, awak manusie ni min tinin, lekan saripati tanaq. Bu, nasi side kelor niki, sendeqman jari nasi, mbe taoqn towoq? No, bukti niki. Lowong niki mbe taoqn towoq? Tanaq, ndeq naraq leq angin. Nggih, Pak? Araq. Tanaq. Lelo nyiur mbe taoqn towoq? Tanaq. Tetuah bae det lelo nyiur kelep-kelep. Tanaq. Niki analogi. Sengaq tanaq neka. Wallazi khalaqakum min tinin tsumma qada ajala. Demna sempurne jari manusie seno, Allah tentuang bates. Araq akhir. Timaq meleq ndeq bedoe bates, ndeq niniq. Sengaq ie bedoe akhir. Bedoe bates. Wa ajalum musamman indahu. Ingetang. Laguq bates seno, ajal seno, sirrun min sirrihi. Nggih. Satu rahasia yang dirahasiakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, hanya ada di genggaman Allah, artinya ada di kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngetah. Batas idup manusia nike Allah Taala rahasia. Allah Taala rahasia. Wa ajalun musamman indahu. Hanya ada di kekuasaan Allah, di genggaman Allah Subhanahu wa Taala. Ndeq naraq sopoq manusia ya taon, piran, detik, menit dengan seno mati. Laguq lamun tiang mati jemu selapuq taon diri ya ta. Nggih. Selapuq taon diri lamun tiang mati. Oneq sebutang. Mati doang. Piran jage laguq. Nggih. Piran? Piran jage. Yat mati. Lapuq. Ada tak ini kekel tiang bayan dia kena mele, me erbuan, bungonean, mele. Ada sehat laguq entak ya. Lamun saq sakit-sakit anjo dende, wah. Aran angen, kata ya. Ampur. Dani Mukarram niki metakena, kayun belo umur, kayun. Sanggup berumur 100 tahun malik, sanggup. Godet sehat. Lapuq. Laguq inget, wah bedoe batas umur manusia nike, wa ajalun musamman indahu, ajal nike, ya, di tangan Allah Subhanahu wa Taala, di genggaman Allah Subhanahu wa Taala, dirahasiakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ndeq naraq sopoq taoq mbe taoq tiang mati. Nggih. Kendeq pelinggih ndeq menaraq dengan kena, oh, harus mati kena telu jelo. Iya, cak. Lah, terus nangis engkaur. Dende. Anu, nani, anu, ya, beri ilmu tilik dadah. Taon dengan mati. Iya, memang taon dengan mati. Taon dengan mati. Mbe, wong kang berembuk, mati, wah. Taon dengan mati. Laguq detik-detik, waktu, hari, hanya tempat meninggal nike. Ndeq naraq dengan wikanin. Itu rahasia Allah. Inget ah. Dia takut tangkap pelinggih niki, dia yang terkena. Wah. Nah, dan mati karing telu jelo. Aiq don pedasa, yen mati karing tiang sampun. Ketelik dadah. Ketelik niki. Mau ta, arang siq lelah cara manusia niki kan. Biasa. Di bulan-bulan beleq niki, subhanallah. Orang kelampan tiang baru tiang cerita ni keliling. Mau nyopir mesaq. Konten cerita sakit. Dateng para ilmu tilik. Nangis. Konten umur Mukarram tiu, yan mati. Akhir masyarakat nangis milu. Gamaq yan mati, gamaq Mukarram. Au yak mati, wah, ni beb kakal di dunia ni, ni yak mati. Laguq dendeq sadu ucap dengan sakena meno seno, piran tetao waktu ente mati, nu ndeq taon. Yo niken. Konten cerita yang sehat. Dengan satu kang telik wah mati. Kan nike rahasia Allah. Cuman kewajiban tiang pelungguh sami sebelum Allah menjemput pelinggih sami perantara malaikat Izrail, pesolah amal. Inget ah, ruh niki tulak juk Allah Taala kali sekali. Nggih, jasad niki tame tanaq. Kekelor siq olet. Ya Allah. Nih. Napi kelor? Olet. Oleh dunia ni kesombong. Mami, unin bijen, apa? Mele ketangkong, beliang oleh peken, endi, oleh mall, mele. Mall. Mall mele tan tebeliang. Tebeliang sanu jas mele. Mun paran lemaq demen mate jas nu tepasangang age. Tengah tiang, ye, sik teken, sekarang tak rumah kak, ye, mana? Iya, inget diri. Nih, inget diri. Berembe tak inget diri. Maq, di akhir waktu, entah kayak kadun pakaian nu selapuq. Kereng saq siq jauq, ndeq naq tekadu. Pangkong saq tekadu, ndeq tekadu malik. Sorban, kecopong, ndeq naraq. Enggak. Telapis isiq pakaian putih araq telu biji. Murah. Murah. Gamaq Neneq Kaji saq kuase. Enggak, nom kero. Sangkaq lamun taq ibadah, ngetah. Pelungguh ibadah niki mengharapkan rahmat, mengharapkan nikmat, mengharapkan rahmat, mengharapkan reda, atau kasih sayang, atau napi? Hah? Baik. Ya taq ibadah mengharapkan reda Allah Ta'ala, wah bagus. Ya taq ibadah mengharapkan rahmat nikmat Allah Ta'ala, solah laloq. Laguq silaq niki aran pice Allah Ta'ala niki, niki aran nikmat solah tican. Lamun taq ibadah, ngetang nggih, semata-mata karena cinta kita kepada Allah. Lamun de mele ibadah tenang, solah tanda ibadah, bagus tanda ibadah, maka beribadahlah kepada Allah karena cinta pelungguh kepada Allah. Lamun de berharap rahmat Allah Ta'ala, niki wah nikmat Allah Ta'ala wah lueq tebeng. Kasih sayang Allah Ta'ala wah tebeng sampai maraq niki kebeleq tuah niki. Tetep tican Allah Ta'ala. Reda Allah Ta'ala, lamun ndeq teredaq siq Allah Ta'ala, ndeq maraq niki. Tinggal pelinggih sami mangkin. Ibadahlah kepada Allah semata-mata karena cinta kepada Allah. Sangkaq araq Rabi'atul Adawiyah. Senine niki, Bu. Senine, Bu. Ya, ibu-ibu jenine senoq, ya. Laguq maksudnya Rabi'atul Adawiyah niki sopoq dengan nine, ya Allah, solehah. Enges solah ngeneh den wah sugul. Laguq tetep nyampeang jok Allah Ta'ala napi unin. Ilahi lastu lil firdausi ahla wala aqwa ala naril jahimi. Fahabli taubatan waghfir dzunubi, dzunubi mislu adadir rimali. Tetep. Ya, baru fa inna ghafiruz dzamb, terusnya. Iya ni. Napi je kene aran jari dengan Arab, Arab siq bersyair. Lamun tiang pelinggih menjadi dengan Sasak, Sasak siq bersyair. Napi sin Ilahi, ya Allah, Tuhan kaji. Lastu lil firdausi ah. Ndeq mampu, ya Allah Ta'ala, ya menempati surga Firdaus. Padahal ibadah, ya Allah, siang malam tiada putus ibadah. Ya unin muni. Wala aqwa ala naril jahimi. Laguq, ya Allah, kaji pun saq jari panjak, ya Allah Ta'ala, ndeq sanggup, ya Allah. Sakit laloq. Saran nerake nike, ya Allah, ndeq bani, ya Allah, ndeq bani. Ndeq sanggup. Cuma tiang tunas, ya Allah, fahabli taubatan waghfir dzunubi. Kaji tunas, ya Allah Ta'ala, terima tobat-tobat kaji dan ampunin dose kaji. Indah bahasa. Dan seterusnya. Laguq saq lebih hebat malik, ulama yang disebut dengan, ya, Abu Nawas. Abu Nawas. Abu Nawas jaq napi? Beribadah kepada Allah karena cintanya. Dia cinta kepada Allah. Karena cinta nike butuh pengorbanan. Karena cinta itu butuh pengorbanan. Ndeq karena cinta lamun ndeq berkorban. Bu, sampun delek bercinta-cintaan. Aran. Ndeq mungkin merariq lamun ndeq cinta-cintaan. Hah? No, ndeq tao saq ndeq lasing. Ni. Araq jodoh ah. Ndeq niniq, bayu lamun ndeq araq angen jelago. Ye aran cinta. Timaq jodoh ah, ndeq niniq. Ni, pasti naraq perasaan. Rembe Mukarram. Sampai araq cerite laeq nike. Dengan jari teparan wali siq cinta. Lain care laeq. Lain mangkin mobil loeq dengah. Mun care laeq kan, lalo midang doang benteq radio. Senter. Jauh. Mau sopoq waktu cerite, ya Allah, ni masalah cintanya ni. Muq mare-mare ndeqn wah bedait sampai 2 bulan. Lelah lo berangen. Ye sehat, jage ye kembe, jage tu. Mun demen ujan angin, mun dait, berembe gaman tangkene bedait tu. Karena cintanya berkorban. Berembe care, lalo pete buaq bile. Enggaq, sepaling murah teloang kan buaq bile. Mauq buaq bile, mumbu kan pasang tangkung, sosok tu leq buaq bile. Ada laeq kan yang midang becapuq dan midang dengah. Ni. Umpelai cerite entuh. Ujan-ujan, demen dateng bawaq balen sanine no, mun langsung pasang malik tangkung, pasang, pasang. Enteq cerite dia. Langsung gedor lawang balen sanine. Assalamualaikum. Sai, aku ni adiq ni. Dem taon ujan angin aran kawe melete, siq cinta angkadi. Siq cinta yang keseni, ndeq basaq sai ujan. Bukaq-bukaq lawang tetep tetu, pada marilah tetu, ndeq basaq kakaq, ndeq naraq, bangkok sepeleng-peleng ndeq naraq basaq, kembe siq cinta. Asing dalem buaq bile tonan. Ya. Teparahan jari wali, wali araq berayang keni unim ndeq basaq leq ujan, jari wali. Ndeq tao dengan to dalem bile ton tolon. Luar biasa itu ya. Inilah lamun taq ibadah karena cinta. Lamun pelungguh ibadah karena cinta kepada Allah, ndeq tiaq kenal lelah. Ndeq tiaq kenal waktu siang dan malam. Ketika malam tiba, pelungguh akan bangun di tengah malam. Tahajud, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa ayyab'asaka rabbuka maqamam mahmuda. Lamun mele jari dengan mulia, wis kemalem. Sembahyang, mane-mane due rakaat. Tutup isiq witir satu rakaat. Cukup. Nah, itu muakkad. Laguq niki, ya Allah. Masih beleqan dunie. Kak, tewis sembahyang. Jeluaq saq lainan tewis ketimbang nie. Allahu Akbar, kan tewis. Oh, ye mati. Misal, misal, tampure. Misal. Araq manusie tie. Nggih. Niki gambarannya, nggih, gambaran. Laguq lamun tecinta jok Allah Ta'ala, tidak kenal waktu. Makanya, zikir itu doa jok Allah Ta'ala dengan apa? Allahumma la taqilni ilaika tarfata a'yun. Ya Allah, nenten ican kaji lupaq tipaq pelungguh walaupun sekejap mate. Aran cinta no, ya Allah, kita serahkan segalanya. Apa yang kita miliki, ndeq takut serah. Apalagi niki kita cinta kepada Allah, dan Allah juga yang memberikan apa yang ada pada diri kita. Wajar, serah. Maka demet sembahyang kan silaq. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Laguq padahal baruq kene Allahu Akbar. Nasiq demen masak, baruq. Hilang cinta kita kepada Allah, si benda niki. Lebih-lebih saq jengken kasmaran, tadah. Doloq HP leq julu. Sembahyang. Allahu Akbar. Bace Fatihah demen ruku, Allahu Akbar. Cilulit, cilut. Dugem. Lupaq entan sembahyang. Ape, Kak? Ndoq julu jagaq sembahyang. Jagaq sembahyang, tem ngeraos. Engkah iye. Lupaq. Telang cintanya kepada Allah. Disebabkan karena dunia lebih besar daripada pencipta kita. Oke, ya Allah, keluarga jari tiang, ingat, kita sadar bahwa suatu ketika, mau tidak mau, wajib pelungguh akan kembali ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mele ndeq mele. Dan di situlah baru muncul yang ketiga. Saq pertame neq ruh tulak jok Allah Ta'ala. Saq kedue, jasad tulak jok tanaq. Saq ketelu, nafsi, jiwe tiang pelungguh sami, diri tiang pelungguh sami. Ya, apa yang didapatkan amal. Amal itu kembali kepada diri. Amal niki tulak jok diri. Solat tiang pelungguh sami laksanakan niki, eraq deme tame leq alam barzah, tame alam kubur. Bedait nike gagah, lamun nine saq ninggal nike, yen dait nike dengan gagah solah meneh ndeq wah dait leq dunie niki. Sehingge beketuan, ape nen beketuan? Sai pelinggih meni, ya Allah, gagah kesolah. Aku sembahyang saq bagus tem gawe di dunie lain. Sembahyang. Dateng oleq kiri, solah medait menu meni, sai saq ni, aku amal, saq laeq wah sedekahang oleq Majelis Taklim Al-Husaini. So, dateng selapuq gagah solah rame kancen. Bahkan pelungguh hidup di sana lebih luas daripada kehidupan alam dunia niki. Amal. Amal niki untuk siapa? Diri tiang pelungguh sami. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran. Al-Zilzalah ayat saq 7 dan ke-8. Sai pun saq berbuat berupa kebagusan, walaupun maraq beleq bijen longe. Apalagi maraq niki beleq aran amal pegawean dan niki ngaji niki. Maraq beleq bijen longe. Ya dai telemaq, ya serioq, ya kene pedas. Pun saq maksiat, maraq beleq bijen longe sekalian. Ni bijen lenge niki. Ya dai. Ni. Oh, lenge kan nggih, ya bijen lenge kan. Ha, dia jaja. Alhamdulillah. Lenge ni. Ha, lenge. Ha, nike. Jadi, iye kebeleq amal, artin sekoceq napi pun amal dan niki saq solah, ya dait. Napi lagi ni ya beleq maraq niki. Napi entan beleq mpun tiang maksudan niki? Coba bayangkan, pelungguh sami melinggih di dalam majlis ilmu sejam, nuntut ilmu, maka lebih bagus tebanding laksanayang ibadah salat sunat 1000 rakaat. Subhanallah. Beleq. Kodeq amal niku beleq nilainya. Jelas niki? Nah, jadi ruh kembali kepada Allah, jasad kembali kepada tanah, amal kembali jok diri. Karen sekediq. Nah, demen maraq nike baru Rasulullah saq isan serminang, sungai nike adalah aiq nike lebih manis tebanding si madu lani. Bani kene madu ni meleng, keleng, kuah rue. Hah? Araq es dangat? Laguq kukus. Anyet, nggih. Nah, jadi aiq nike, aiq kokoq nike, wa abradu minas salji. Lebih nyet tebanding si aiq es. Coba es tepadang nyet, ya Allah. Lebih nyet malik. Sehingga kepanasan-kepanasan, jelo saq ganggas nike adalah sejengkal leq ulun pelungguh sami, hilang rasanya dengan dinginnya air yang saq terminang si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waktu semi'raj. Demen enem aman, telang, wah, idap panas, wah, ndaraq tet panas. Kemudian, wa atyabu minal misk, lebih harum tebanding isiq minyak sangeh, minyak pender. Mun to daye minyak pender ni parah niki dengan kan. Lepek kan becerike leq kesengeh minyak pender kadun tiun. Neneman terekeng kesengeh nike lamun tebanding isiq minyak sengeh aiq sungai yang ditemukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waktu Mi'raj. Maraq nike entan, mun tekangen siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Metaken. Berembe entan metaken, beketuan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tipaq malaikat Jibril. Napi siq metakenang? Faqultu li Jibril. Kaji metaken tipaq malaikat Jibril. Ya Jibril, wahai malaikat Jibril, liman hadza? Sai umaqang lemaq aiq saq meni ruen kemanis, ya Allah, siq solan, kenyet kebagus, kemudian sengeh tetu siq sengeh, sai umaqang lemaq? Sai nikmatin? Wa qala Jibril, maka malaikat Jibril menjawab pada waktu nike, napi enten jawab? Liman shalla alaika fi Rajabah. Senugaq umat saq bace solawat lemaq leq dalem bulan Rajab. Subhanallah. La haula wala quwwata illa billah. Kapelueq solawat, ye entan muliang bulan Rajab. Nggih. Wah, araq waktu asar makin jaq tiang lebih sekecet. Nggih, ampure agung sinampure. Sekali-sekali, dawuq dewek, dewek tiang pelungguh sami, dawuq ngiring isiq bulan Rajab niki dengan memperbanyak solawat. Maka dengan solawat niki pelungguh akan memperoleh syafaat. Terus baca solawat, terus baca solawat siang maupun malam, terus bersolawatlah dengan sebanyak-banyaknya sampai tidak terhitung berapa banyak banyaknya, sampai tedem baca solawat. Nggih. Belagu entat baca solawat baun, jamaq-jamaq entat baca solawat baun. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Atau maraq baruq niki, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Baun, kanggo doang. Ya, silakan. Tetep dah mauq balesan saq solah. Nggih. Atau baca solawat tibbil qulub, adeq tican tenang atin. Sehat walafiat jasad. Nggih, ye baca. Napi unin solawat niki? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.